Takulandirani kudomvera mwatsekula wireless yanu ya YouTube ya Nyasa Voice Box. Ndipo pano nthawi zambiri nkhani zimakhala nkhani za ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi, zimene pa Chingerezi timanena kuti politics, good governance and the rule of law. Ndiye lero tafuna tikambepo nkhani za ndale. Tonse tikudziwa ndithu kuti ku Malawi kunoko kukubwera chisankho chaka chamawa, ndipo kumeneko tikakhala ndithu tikusankha mtsogoleri wa dziko, president, aphungu a Nyumba ya Malamulo, members of parliament, MP, komanso tikakhala tikusankha makhansala amawodi osiyanasiyana kuno ku Malawi. Koma nthawi zambiri Amalawi pachisankho timaganizira kwambiri mtsogoleri wa dziko, kapena kuti President of the Republic of Malawi. Ndi mpikisano ndithu ukutentha kumeneko, anthu zipani zikuthamangathamanga, koma zipani 4 kapena kuti anthu 4 amene akutchuka padakali pano kufuna mpando wawo president ndithu ndi president amene ali pano, amene ndi olemekezeka Dr McCarthy Chakwera ndi chipani chawo cha Malawi Congress Party, president wakale olemekezeka a Professor a Arthur Peter Mutharika ndi chipani chawo cha Democratic Progressive Party, DPP, komanso olemekezeka nduna yakale yoona za migodi, zachilengedwe komanso magetsi, amene ndithu ndi olemekezeka a Atupele Muluzi ndi chipani chawo cha UDF, osayiwalanso gavanala wakale wa banki yayikulu kuno ku Malawi, Reserve Bank of Malawi, a Dr Dalitso Kabambe ndi chipani chawo cha UTM. Ndiye poona zonsezi, kampani yopanga kafukufuku iyi imatchedwa kuti Afrobarometer inapanga kafukufuku ndipo yapeza kuti pa anthu 100 ena aliwonse, 43 kapena kuti 43% akufuna a Mutharika abwerere pa mpando ngati president wa dziko lino la Malawi, ndipo anthu 29% kapena kuti anthu 29 pa 100 aliwonse akufuna ndithu kuti ayi, a Chakwera apitirize. Kulimeneli ndi kuja la boma ndi lomweli, akuti boma ndi lomweli, angokwana anthu 29 pa anthu 100 ena aliwonse. Pa anthu 7, pa anthu 100 ena aliwonse, sorry, ati anthu 7 akufuna kuti a Kabambe abwere pa mpando wa president, komanso anthu awiri okha ndi amene akufuna kuti ayi, Atupele Muluzi mwina atayesa mwayi kukhala president wa dziko la Malawi. Ndi zimenezi zikutiuza kuti chani? Mwachitsanzo, titangonena kuti ayi, kumalawi kunoko talembetsa anthu 3 million kuti tikavota chaka chamawa, ndiye kuti a Mutharika adzadyapo 1 million 290,000 votes. Tibwereze, titati talembetsa anthu 3 million kuti chaka chamawa anthu 3 million ndi amene tikavote, a Mutharika mavoti awo akhoza kukhala 1 million 290,000 votes, a Chakwera adzangotengapo 870,000, pamene a Kabambe atha kudzatenga 210,000, Atupele ndi kudzatenga 60,000 votes, kwinako atakagawana azipani zina. Zimenezi ndi zimene ndithu apeza a Afrobarometer kuti ayi, takiti tivote lero Amalawi, a Mutharika ndi amenetu akuoneka kuti ayi, akutsogola kuti atha kudzatenga mpando wa upresident wa dziko lino la Malawi. Izi sikunyana Voice Box. Libwerezenso, zimenezi ndithu ndi zimene akunena abungwe lija la Afrobarometer atapanga kafukufuku awo kuti kodi Amalawi amene mukumfuna kuti akhale president ndi ndani. Nkhani inanso imene timakambirana pano ndi nkhani yakuyendetsa bwino kwa dziko, kapena kuti good governance mu Chingerezi. Ndipo nkhani imodzi imene imakhala yofunikira kwambiri pofuna kuonetsetsa kuti dziko likuyenda bwino ndi kuonetsetsa kuti katangale mdziko, corruption, ikuchepa mu dzikomo. Ndiye kuno ku Malawi zimenezinso Afrobarometer anapanga kafukufuku ndipo zikuoneka kuti ayi, nkhani imeneyi ndithu ku Malawi kunoko zikutivuta, chifukwa chakuti Afrobarometer itafufuza inaona kuti ayi, anthu 70 pa anthu 100 ena aliwonse akuona kuti ayi, a Chakweratu ndi boma lawo la MCP akulephera kuyendetsa dziko pa nkhani yokhudzana ndi katangale. Kutanthauza kuti kumalawi kunoko timanena kuti kuli anthu 20 million, we have 20 million Malawians. Titati tifunse aliyense mafunso, ndiye kuti anthu 14 million akuona kuti ayi, a Chakweratu ntchito yothana ndi akatangale ikuwavuta pang'ono. Ndipo Afrobarometer atafufuzanso kupita pang'ono anaona kuti ayi, anthu amene titatione kuti kodi ndi anthu ati, kapena kuti ndi bungwe liti, kapena kuti ndi kampani iti, kapena kuti ofesi iti ya boma imene katangale wafikapo pomvetsa chisoni, Afrobarometer apeza kuti kumenekotu ndi ku polisi. Akuti ku polisi katangale wavuta kwambiri, chifukwa chokuti mwa Malawi 100 ena aliwonse, 50 adaperekako kapena amapereka ziphuphu kuti adziombole atapalamula milandu yosiyanasiyana ku polisi. Kusonyeza kuti pa Malawi 20 million, 10 million adaperekako chiphuphu ku polisi ndi chilongeko chokuti atapalamula mlandu kandi pa nsewu, kayaba kwina kwake, kayamangidwa, adapereka ndithu chiphuphu kuti iwowa apolisi awatulutse ku ndende. Ndi zimenezo ndi zimene ndithu apeza Afrobarometer. Kunena kuti ayi, titati a Malawi, a Mutharika ndi amene akutsogola kuti atha kuzatenganso mpando wa upresident wa dziko lino. Komanso katangale wavuta kwambiri kuno ku Malawi, ndipo apolisi ndi amene akutsogola pochita zinthu mwakatangale. Ndi mwachizolowezi mutiuza your thoughts in the comment section below kuti kodi mukuganiza bwanji pa nkhani ziwiri zimenezi, kuti a Mutharika akutsogola komanso katangale ku polisi wafika posauzana. Mutiuza in the comment section below. Timakunyadirani, zikomo pokhala nafe. Mukhale ndi weekend yopambana. Goodbye.